Nendete kumya stress sya kũthelelwa. Nguma syonthe ikũsyokea. Economy, economy pale vikie. Economy. Nĩ kubaya. By the way, nĩ kurunga. Nĩ kubaya. Yani, ona ndizi nĩ kyaũ sano kĩla kĩtavandĩtwe yu. Kila kitu iko. Ona yuko vena raha ona ũmwe. By the way, ko vena raha. Ona ovisinĩ. Ona ndeka na ovisi, ona nyũmba. Nyũmba. Ko ve vandũ vena, o ndiese nũminie. Eh? Ndiese nũminie. Vandũ ka wetu nũndũ. Na ina kuna masaa mati. Yo ve mbina nambonena na asi. Asi, ehe. Andũ na kama kana ike class 8 ito. Nĩnako. Kana ike 8 kana kanza usalo. Utakanza kau. Na nũkesi. Oh. Wiwete wanze veni. Ndivitha. Oh, nako. Oh, finally, Doreen. Ezi, by the way, na kwa mwĩthukĩĩsya ũla ũtesĩ. Sano nyene ndio maana nakwĩta Baba Doreen. No. Weta Baba. Ĩyo nĩ wasia jamani. Ti wasia mbilĩlya. Ezi nĩ waku, by the way. Yeah. Na ilikuwa inakufaa zaidi. Na by the way, she was almost 400. Yeah. Like, kana inafuata? Like father, like daughter. Wewe, by the way, kama sema uya kama tu pia. Yeah. Oh. She made it. Nikana kina nangwata wa Nzeveni. Eka ndikawata, lakini keibitite. Yeah. Andikawata wa Nzeveni, but nikekie nesa. No, so proud. Niko tila group yo kwa 98. Aba, ai, andũ metawa Masi. Ai, by the way, nisi no kwita kana isito ikatuja. Andũ metawa Masi. Ndoto no, ũtonya kwĩtwa kana. Ĩĩ, syĩtwa ũkaketa yu, twasĩtie syĩtwa ya Ngitĩ. Mbalũka. Oh, by Waketa. Tene yu weta kandũ akanenga mũtino mũthũku. Wĩtĩte kana Mbalũka, Mbalũka. Kana Mbalũki. Mbalũka nĩ thaa, nĩ syĩtwa, by the way. Nĩ so common. Ĩĩ. Yu wĩtĩte kana, by the way, nĩ mwakanangĩa kabisa. Mbalũka nĩ wakanangĩa. Ũkũvitha, eka ngũkũtavye sano, na nĩtũnĩdi o kũnena na asyai. Nzeve nĩ nzũku mũno kũya maushago. Yeah. Nzeve nĩ kũthũku vyũ nũndũ wa syana ila inosie naĩ. Asyai mena esa ĩtĩkĩla kĩu. Na message ĩla twĩ nayo kwa asyai ma mũthemba ũsu. Please, ĩtĩkĩla mwana na kĩla ũnakwatie. Message yangu ndavye kĩndũ kĩmwe. Kana kene kĩbiti wakola kana ikatona. Kana imwisio. Na lilikana kana nĩ kanambia kũsumbulwa nĩ COVID. Kabisa. COVID yamba kapingiza, kapingiza, kapingiza. Kabisa. Nũndũ kamwana kaka katongoetye. Mister Mackenzie Magata. Mwalimũ aikũlya naisye, anaĩ bookworm. Bookworm nũmĩsĩ? Ĩla kũsoma, ũsoma, ũsoma. Ĩĩ. Namo mana makĩtaa ũka, aka ũtũmĩke kĩndũ kĩmwe kĩthũku na kĩsomo. Yeah. Na nenda wĩsisya andũ ala ũku katika villages. Yeah. Nenda kwĩw'a mũndũ asya, mũndũ ũsu oipite kĩlasi. Ai masoma kyongo kya kũna. Wathi vaasa, enda sukulu. Mwalimũ ũla wĩkĩaa ngũa, naĩ nĩ wĩva? Nĩ ũla wavĩtĩte piũ. Na ma sciences. Imagine. Nyita ũmwe. Andũ kandilikanya ũmwe na kĩndũ wĩweta nzeve. Nĩweta isi wa va. Nĩngũweta je. Ai wa mathematics. Kuma na ambia kũsomethya Makoni Boys mpaka kwi A level. Kuma asomethasya kuma form 1 mpaka form 6. We. Na twathi ũmwĩthĩa. Na isati ena syana ata? Mathematics. Sati cia syana ata? Sati nĩtwamanyaa ũmũnthĩ ũkana yĩva. What? Na lazima thĩna wa nĩ kyaũ syana? Nĩ wĩ ũsu wa waweta mwingĩ. Ĩĩ, ũĩ mwingĩ, ona kĩkũna, makakũna ĩmwe ĩmwe. Na nĩwokaa ĩkĩkĩte, nĩwona tũla tũtrosa twetha. Ũndũ ũngamombanĩtye, tũtatilie. Twetha twangĩtwa. Na ndekĩte socks. Yu, eka ngũelesye ũmwe witũ ũndũ wekĩa. Yes. Very sharp. Yani, akili. Ever sharp. Very sharp. Yu mwana ũsu oka ekĩte mũvuti wa kĩtambaa. Na akekĩa malimboko. Twĩsĩ iatũ sya sport. Ala vala. Na yu athika sati. Ũkethĩa ĩ, by afternoon, yu ĩla kwĩna masomo make. Ũkethĩa sati sona nĩ thikũie. Ngalĩko ya ĩtina no kwona ĩsũĩte. Lakini vaa mbee nũthikĩte. Nũthikĩte, lakini ũkethĩa ili ũmathogothani, ũkasani we nĩ mũndũ nĩ very sharp, alafu, mũka. Alafu ũngĩ, ũsu atũmethasya physics. Nĩvo kwanza nĩ wa ngalĩko sya kasĩ kĩu. Ndikolwa. Ndũkawete syĩtwa. Ndiwete syĩtwa. Ndiamwona yovete mũsivi, lakini nĩwathika. We nũkwamba kũimagine. Na ndiamwona asanĩte nzw'ĩ. Nũkwamba kũimagine we kĩndũ kĩtawa ĩlimboko. Nĩ sport we. Nĩ kĩti Yesu. Na sikati ya kĩtambaa, I mean trouser ya kĩtambaa. Yes. Na mũndũ ũsu nĩ mũĩ piũ. Yaani esoma kama nĩsĩ ona yu alimũ ala twona me ona ala masomesa bio, hesabu, physics na chem. Yeah. Nona? So andũ asu imagine methe we ma expect methe me so smart. Ma dress it yani yani yani. Ai, ndinatumbea mwalimu mwana ũla watusomethasya Kĩsũngũ. Mwalimu ũsu etawa Mrs Munyasi. Mwalimu ũsu kũkovikia twĩsĩ ũngĩ dressing. Yeah. Ai. Mũno, lakini mũtune na ndũla kia. Na bwana, ikala. Very beautiful. Sana ũcio ũkamwona mwalimu ũcio wakwa. Ona ndwĩnũka. Ningi. Kwa ũtukũ. Nĩ kwĩ ũkamwona. Ũmwatĩe mpaka vala. Very beautiful. Ũla langi wendete wa mandazi. Naka nĩkwĩa atĩ ũla ũtũmĩthasya witũ Kĩsũngũ. Kĩsũngũ. Miss Mutua, ndakola. She was my, yeah. So, ako wapi today? Na nĩ watwaiwe. Nĩ mũnene kana ilipotea tu hivyo? Ilipotea tu hivyo. Ai mũkuvĩ. Anata, kwa tiwa? Ai, yeah, almost by the way. Na kai very beautiful. Very beautiful. Na sana dressing. Mawe nĩ zindu syaku. Na dressing. Zindu syaku izi nĩ zizi maganga. Na dressing. Na mwalimu ũngĩ watumazia history. Oyu nĩ principal wa Kathiani Girls. Ndienda mwete nickname ĩla twamũnengie. So you ina kelele kisi. So itaukithina na andũ ala sharp. We don't know. Nĩ nini? Nũndũ yamwe maendaa kakakũna. Na kesa aingĩ ona makuza kasikala. Ũthĩa mũndũ ũsu waĩ mwĩ lakini kasikala katinda. Andilikanie, ũngĩ ũla asomethasya CRE, etwa Mister Mwangi, lakini twamwĩta Ngii. Nũndũ wa kyaũ? Okanungĩte kapusokoto. Ndatũsomethasya CRE. Ndatũsomethasya CRE. Nani amelete Biblia? Nĩtwamanya Mister Ngii okĩte kĩlasinĩ. Nũndũ wa kasikala. Kamũuke, kambĩĩa kũlika kĩlasinĩ tene. Anyway, karibuni sana, nĩ kana tũkwatanie vamwe mũnthĩ wa kelĩ wa matukũ 29. Na twasya nĩ kubaya, kubaya zaidi. Na kwa asya ĩla mũtwĩthukĩĩsye nĩtwaweta mwana oso ũndũ ũilyĩ. Sana ũla kana osie W, koso kailu. Aya, yu tutume katika the results. Ketha mũsyai ũtegemeaa mũsala kũĩva school fees. Mũsala nĩw'o oyu wa kũĩva school fees. Tila wiye. Nũndũ makasyoka matukũ 26. Nĩkwate meso budget, ndio bwana, kwate baigeno. Na hiyo ndio wambia baigeno. Nĩ mina ni amo. Oh, no, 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 no. Good boy, good boy. Ai, ai. Thank you, darling. Nũndũ makasyoka matukũ 26, na mũiketha mwĩaive. Yani, mpaka niuzi matukũ yani. Unaweza kuwa serious sana. I'm a serious parent. Kumbe unaweza kuwa we serious. I'm a serious parent. It's not that. Lakini without, ya, ndola mũndũ wĩkĩa mũndũ ĩvu na ithithi. Sana icho ndo aruka imwe. Icho ndo aruka imwe. Nũndũ, na unasikia. Na kũsisya nĩ ngwene wĩ. Wasisya, kuruka kipetro. Wona Ngai. Nasisya. Nasisya. Ndio, naona mũndũ ũthia ũruka mũndũ akagutia mesa. Saa 10:32 mĩthukĩĩsya. Karibu sana tũkwatanie vamwe kĩtindonĩ kya Athiani Wina kwa Masima Wia. Na Kastano Pupa Simba. Wĩtwatia kũsila Facebook Athiani FM hyphen wa si witũ vinya witũ. Aha, na indi Instagram ni Athiani FM Kenya. Twitter handle @AthianiFM. Na indi ketha nũkwenda kũtwona katika YouTube. Yep. Subscribe. Na indi ũtwone katika mzila tumĩte. Just an update ya mũthenyanĩ wa iyo sana, sorry, tũweta ya kabisa kana waieka girlfriend kena 21 years na kali kalika kĩthekanĩ. Ai, kabisa kũkethia kwĩthĩwa school vala kasomea kũya Egerton University. Kũu nĩkw'o kana ateiwe makovo kaikakwatwa. Oh, by the way, story isu namĩatĩĩa. Kana nje nakakwatwa na So asomea Egerton, eh? Yes. Imagine. Na yu ona nzane kana umie all the way from va mũtitũnĩ. Kathi mpaka school. Number two, ona nĩkĩ kwesa ũconcentrate kese kana katie koa. Number three, nĩkwanangie future ya kamwĩtu, na we nĩwathi. Na yako. Imagine. Imeisha, imeisha hivyo.